Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла. Тахана вайна 6-гӀа, хьаьттан бетта, 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити в YouTube и канал в TikTok Аслан Арцуев. Марша а, могуша а догӀийла шу. Маьрша а догӀийла шу. Тахана вай стрим хир ю, вайн накъостий хьан чу богӀур бу ас хӀинца, вайн ссылка чу йиллар ю. ТӀаккха вай дӀагӀур ю и Дала мукъалахь. Вай Так, закреплено. Чу ван лууш верг, ас ссылка ю шун на Zoom. Вай чат чохь, вай язъеш йолу комментарий аша язйичохь, чу ваьлла лакхахь закрепленный ю шун, чу а ваьлла шен луъург вистхила йиш йолуш ву шуна. Таханлера вай тема нохчийн демократаша толам ден дехьа дийнах лаьцна вистхир бу. Цундела марша догӀийла ша деш Тамерлан, Довиле, Вени Види Вици, Леонид, ша вега марша вогӀийла шу, чу мел вогӀуш верг. Друзья, стрим сегодня снова на чеченском языке, как и вчера, завтра будет на русском в это же время. Итак, ден. Вай накъостий хьан чу баккхале. Вай накъостий хьан чу баккхале. Вай ац собар делаш кхузахьарца. Пал букъ суна хӀуьттуш верг. ХӀара муха йоккхур яра теша аш? Отключить. Вот так вот. Зависать до моьтту суна, дой? Ацо зависать дой? Ну, зависает у нас опять. Ну, было бы странно, тахана, Дала везийла, Леонид, Дала везийла, марша вогӀийла. Тамашийна хир дара, кхара тахана вай вовшахкхета доладелча, вай стриман помеха ца йича дац, обычно со вистхила волавелча а помеха еш хилча. Чу нах баьккхина дистхила доладелча, ма йийр ю кхаьрий помехаш. Так, вежарий, суна хӀинца Zoom чохь шена луъург хьан чу вогӀур, Zoom чохь вай везаш берш, ссылка ю шуна чат чохь. А чат тӀе а таьӀина, через Zoom хьан чу даьхча дойла шу. Марша а догӀийла шу. Так. Ва алейкум салам, вайнах, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. ТӀаккха дагадаийта лаьа суна толам де, День Победы вайн хила долу, иза муха дара, маца хила. Ах шо хьалха, августехь, уьш чу бахале, окху бетта, хӀара бутт хуьлу-кх иза, 1996-чу шарахь. Аха, 60-чу шарахь, 96-й годе. 6-чу хьаьттан бетта, хӀара бутт бу-кх иза. Получается, 47 шо хьалха ду и. И операци елли, цул хьалха вайнаш чу а бахана, цара йина мартехь. Март, апрелехь Джохар дӀакхелхар, мартехь йина иштта операци яра. Иштта операци яра. ТӀаккха фактически иза болх бара цига хилларг, кхо-де а даьккхина, шега охьаэтталуш верг охьаэттина, вайнаш дӀабахара цу чуьра. Ах шо а даьллачул тӀаьхьа уже шайн и опыт йолуш, практически опыт юй, и йолуша, вай тӀемалой, зависает, да? Зависает. Так, собар дийлаш, тӀаккха ас соша чу багӀахь, вайн проблемаш хила мега. Так, Ханк Фрост, хьо кху тӀехь хӀунда вац гуш суна? И цӀа ма ца кхийда со. Да, Евгений, я жду троих, как минимум, но зайдут больше, увеличим. Сейчас я постараюсь подключиться, я ж тут что-то намутил, и что-то у меня не очень как-то это выглядит. Собар делаш, цара чу вохуш вай, чу вай, хьажа со.